Koreya'ya kaytıp oralganda sol Koreya'nı Kıtay Ulttık Kaupsizdik Uyumu kamauga alganın estedim. Tarihi jadigerlerdi zansız atkan üşin. Ol Koreya soğus kezinde Japonya'nın kupiya zertkanasında jumıs istep, sol kezde koluna tüskön zattardı orlap, jasırıp koygan görünet. Bunun için ben de tarihi jadigeri ekenin bilmeken Koreya bul tostaktımağan arzanga satıp jiberdi. Jolunuz bolgan eken. En kızıktısı, mağan deyin. Sol Koreya'dan osu tostaktı satuun tağı bir kars surağan eken. Sol kezde bunun bağalı zat ekenin tüsüngen men, odan köbrek bağasın aittim. Әлде қайда көбірек? Қанша? 500 мың. Шын мәнінде де. Жолыңыз болған екен. Жарайсыз. Жарайсыз. Кім екенін білмеймін. Әйтеуір бұл тостақты көз алдында қағып кеттім. Қанеке, қолыңызды алып қояйын. Ол адам мен. Не? Сол жолы болмаған адам мен едім. Менмін. Тоқтаңыз. Тоқтаңыз. Осы тостақты сатып алу үшін екі ай жүргенімді білесің бе? Ал сен болсаң, көз алдымда алып кеттің. Мынау не? Көк айда қаратты тостақ. Біліп тұрмын, тостақтың өзі қайда? Үйде, үйде. Не? Үйме жасырып қойдым, үйме. Оның қайда екенін ешкім де білмейді, тіпті әйелімде. Качаңин мырза. Бұл полиция ғой. Сен ертік білдің бе? Качаңин мырза. Рұқсат қағаздарыңыз бар ба? Қазір бөлімше қалып барамыз. Шатырдан құлады, шатырдан. Жаңағына Чаңин мырзаны қамау қылған ғимарат шатырынан 30 жасар ер адам құлап өлді. Көк айдаһар атты тостақ. Бұл бағыттағы шектеу 80 километр. Жылдамдығыңызды төмендетіңіз. Туу, даусын басшы! Қауіпсіздік қызмет өшті. Қош келдіңіз. Бақшадағы арам шөптерді жылмайсыңдар ма? Не? Арам шөптерді жылып, бірдеңе екпейсіңдер ме? Ай, Құдай, Майси. Екінші қабаттағы бос бөлме жалға беріледі. Ол жағын сіздерді сұрастырып көрген шығарсыздар. Иә, бізде сұрастырып көрдік. Ендеше болды. Тауып алып келіп, сіздер ұнатып ақысын берсеңіздер болды емес пе? Ұнамаса, тағы жарайды. Басқа сатып алушы табармыз, солай емес пе? Мен тауар туралы анық ақпарат ала аламын ба? Сонда қандай ақпарат? Сіздің қабілетіңіз бен мүмкіндігіңіз жөнінде күмәнданып отырған жоқпын. Бірақ та іздеуде
Көмек қажет пе екен? Жоқ, керек емес. Басқа сұрақтарыңыз жоқ болса, біз кете берейік. Рұқсат болса. Басқа амалының болмаған ғой. Шығармашылық галерея сатып алып, әкесіне айтпа.